õhtul kukkus esimest korda käku. Siit peaks nüüd mingi kilomeetri olema. See vanamees, see ka lagundus töö tuli. Vana leidis siit metsast 10 aastat tagasi kaks puust lagunenud lauta. Oli need vallakest ära sebinud üles putitanud. Aga vana naine oli seda kohta hirmsasti kartnud. No, et ta julged seal nagu see olla. Tora, palun oodake! Tora, uudne, et nii juhtus. Lits! Miks see tädi meie autos on? Kaspar, niimoodi küsita! Mida sa Me peame kiiresti tegema enne, kui mu mees kohale jõuab. Oota, mis te teete nüüd? Mul kadus lappes ära. Kõik läksid otsima. Kus Tom on? Kui sa hätta jääd, me toome sulle naise keha. Lugilised lähevad põrgusse! Sa ajad mind kellegiga segamini! Nemad on elus. Palun aita mind!